Ubud pinaka silih tunggil genah wisata ring Bali sané kantun kasup ring Indonesia kantos dura negara. Ngarepin pesaing sané sayan ageng, majanten kabuatang makudang-kudang pamargi, silih tunggilipun antuk nglaksanayang makudang festival. Ubud majanten nénten kasup ring Nusantara kémanten, nanging sampun kauningin kantos ring dura negara. Pariwisata Ubud kantun rajeg kantos mangkin antuk makudang kaluihan sané kaduénang. Napi malih taler kasokong antuk makudang sarana, inggihan hotél, réstoran, artshop, kantos objék wisata sejarah sakadi puri wiadin museum. Yadiastun asapunika ngarepin pesaing sané wénten majanten kabuatang pamargi anyar antuk ngwigunayang téknologi sané wénten, sakadi antuk nglaksanayang event utawi festival sané pamarginipun nglantur. Pangupaya puniki pisanan sajeroning ngrauhang wisatawan ring Ubud. Kontribusi pariwisata, dan kita juga, kita membawa banyak musisi-musisi luar dan juga ada banyak penonton-penonton dari luar yang datang untuk menikmati festival ini. Karena festival ini festival yang benar-benar mempunyai ciri khas sendiri, yaitu festival jazz. Dan juga karena ini juga high season ya, mungkin pariwisata akan banyak sekali datang ke Ubud. Samping untuk menikmati jazz, juga menikmati alam dan budaya Bali. Silih tunggil parikramaipun wantah antuk Ubud Village Jazz Festival saking tanggal 11 kantos 12 Agustus warsa 2017. Festival musik puniki ngrauhang musisi lokal, nasional, wiadin internasional. Darmawan, Bali TV.